nih kaya ngatuk Yaji. Mangdane dikelis kocak tangkel kepuri Ratu Agung. Ide Yaji sampun nyantos ring puri. Inggih. Inggih. Yen ing asapun ing gedhik yang lungsur mepangku. Yang pacang tangkel kepuri. Terus sama kipakane ngencah lantas peluke pesu jatene gawe apa jebak murane cara sing ikut teng dhewe murah kadang dak diparekan pawakan Pradiwi nikel ajak ngatu lantas diningen murdane jagat ni patut sungsong cakupen limo merago akaso yang hidup pangtawan murah makenah bener do kapan sida macepuk akaso kawan Pertiwi sejaban bener nyak cara sesengak metu di masa nang reng-reng apa lakar bakat mami tanglu ke rumah sisi kuaku gua sampunan salet karse ringgitnya wenten titi yang melaksana kadiwau ku manti titi yang aturang ayah napi iwan titi yang aturang ayah Rengnen titi yang merasa dados parekan merasa titi yang unas lungsuran dikirim puri sikar pedung tapi iwan titi yang laksana kayune iya nunduk murah ngatur ngayah sengaja nak melihat mulun ini acap-acap bapak kewala buka satuan bapak nebusan iya nawak parekan mungkin among-amongan bener deh dijo bener patut nongos tuan kena nah liu bapak nyerita kapin murah de pesannya murah salah tapi sing ada nyenyet bapaknya bakal malasang megateng sih murahe ngiringi dana agung sing ada yen murah dari apa dini? titi yang kumanti dados parekan Oh merasa murah dari parekan? Yen murah kelawan mbak mekengkem wantah kebos memisan wagu Oh memisan yen merasa murah ngelamisan ngelambok suku dadi raben duagung tedung jaga ujang murah sing bisa ngobelaksana yen kita laksanaan murah busan ngiring itu duagung istri rasa murah sing ngajarin tegak bahkan ini dari rabi risapune manah-manah dia yukti wang parilaksanan dia kemon aksamaya sane mangkin wenten penunas titiang sematren majang rimbo riantukan saking nembene neduni titiang mriki menawi wenten wecana salidakan durus pemujana gini lah Pak Presiden yang murah nawa awenan tembok mai teka nengokin dewek murahe mapan singakin mau di Jago Tengah tuh padang cekati tegah rasa sing laparakan yang puri ini nejani mau putus murah kamu ditungaturan ayak buat padang mangga nenten kasep wit sangka di titiang sane mangke dijalung ke pamit lautan Dayu nih kengken nih. Dayu nih berak-berak. Kene nih nak subuh kawis taro bapu rawa sango patih agung bungkil dayu nih usak-usak. Menitungan cenengi jadi kengken. Aji. Yang mau pamit Ji. Aji bos mantan Ji. Mau pamit kalau menjangkut semangan. Semangan nanti yang bakal menjangkut kan Ji. Menkal hijau. Ngiring ide dua gong lingsir ngaturang rayunan Ji. Pangsing ceneng kedukian lautan nih. Yang pamit dipencing. Lautan.
gong nih. Yanan lagu orang buangin. Hah? Mula sekan gong buang nih. Yen sing tuten mah. Wah. Ayo. Raga di bawah perintah. Mekenyam jam mekenyam. Bini boliang bahiune yen banyak kumpul jam makejang makedekan meico-icoyan bini saru biar kedek muka langkel sing ada nguruang yen jumah di suang-suang buri kedek budoh orang jatene makejang budoh iraga budoh nih bale budoh sekan gong budoh dah ya sing budoh ngudiang pedang-pedang makedekan yang ketekang dari jelema paling jelek. Sing ada jelekan kan dari jelema serba salah. Liung lah, bleh. Sing lah bleh. Liung lah panak masih bleh, sing lah panak bleh, dong. Sing makejang bleh. Liung lah pun enang bleh, pulas-pulas sing tadi. Berpikir pembedani rampoknya kertekel. Aneh sing lah apa dija pulas biar lilek lipi. Lilek bawa wakil sing lampugan gitu. Iraga berpikir harus iraga panglapana pangado manipuan mak ngai panak nenam lione. Bos setelah gede-gede kewah ngatur anaknya punya makejang. Ajak ngomong kangin kau saudino. Berpikir banding lengo-lengoan nyanan kena gemelan ngawak-ngawak nasinya gitu kan kisidang ajang Sumatera ajang dah dua. Harus siraga tua harus otak jalan yang jumah kumpulan lengah rebut panah Sulawesi yang nadu Badung yang musik raga saya Madura nasi cering itu betara suweca landas widine mulai makejang ngabepe sakambel nah bisa kene ngabepe sesne tanang nih iya tata duduk mulai gigi kan abor kan dia nanti mulai di Sumatera, Jakarta usah pak. Nah, bang selamat mulai pokoknya itu. Pasang begini kita pasang. Bejohang aja mulai. Mulai Sulawesi ke bos nih bumi ini. Aneh paling cindiko ngomong, bapak yang mulai coba barangnya bapak. Bapak botuo kayaknya nanseng adanya ngurungang bapak. Nah, kayak ini otaknya tadi adokan. Kisi-kisi yo. Mana kan dia aneh. Bapak, adab ya abing mina tugal. Nah. Aduh, itu kita pasangan. Wayan nekan bekal abeng ya. Apa yang setiang saya bekal abeng dibanding jang di abingnya anyut dan tas. Wih, saya rotan. Lu ngan adab di kantong aja pak. Sangkala jadi sing remang makin dongkang. Nak ke bangke, nak ke hidupan, nak ke itu. Yang penting iraga segar. Mati rago ngebin sing kuangan celobongkak asal tebal kantongin nerok ke celobongkak ngajanang ngelodang bisa bangke tetal celobongkak maksudnya wih uyut di bantingan wih ini lian kini dolar polon cia lar ngawak kaku nyena jadi betul mencinya jangan betul cai dolar cai Yudano sakit nace Yudano Glagustin cini dogong gede lah ada dogong gede kasar kita raos nih zaman jani zaman reformasi yang udah ngajung-ngajung meros raja wawawewe rakyat wawawewe kengken menencang kenci yen sepatutnya belum ngocok dengan ikan di tiang wayan pasak kenjir cini wayan pasak dolar di tiang ratu wayan dia gelak kemendang dabda bang moja tapi lelontek umbul pajang ngorobro peyang bakut sami pajang pangdagan kejang serik kelilu mani coba bajang mana melingga samia benar ane beleng-beleng dia beleng-beleng di Arab jang saya nggak di jang di tengah jepit jebelengan lagi biasa aja nyanan jepital belingannya semi lekar nyanan bisa kene lekar ya lah kemenda
Tangkil, tangkil. Nih. Mami Dalugra. Mami Dalugra di tiang parakan pengocokan ewo. Ayo dulu. Ngomong kencang, lar cicakil kenyem. Nyen gitu. Ci, Jang matakon kencai. Neci jelema buan cia. cang lemo. Ya jelema cai ngelah popina, ngelah pengerasa, ngelah madon kena. Aku cang iwasin. Lah bungut. Aku ngomong. Sekonden anak ngomong berpikir terlebih dahulu. Asumsi di otak. Selesai asumsi, bungut ceplas-ceplos doang. Une cang boleh. Lu agung kan modal cicakil cang di burian. Dong gak ini. Ngawak-ngawak, tangkel nguntul. Kira zaman jani raga sebagai manusia. Tingkatkan kewaspadaan. Mata melotot, telinga buka lebar-lebar. Kalau sesuai dengan prinsip kita laksanakan. Kalau tidak cocok kita centang mentah-mentahan. Tidaklah terlalu lama kita kedo anu didon. Wah gen. Kebebasan kita laksanakan. Ruk. Nenek gelakar medal nih. Aduh, sakit gede dolar ya boy. Melang pasang makejang. Inge, Gedung pagut. inge, Lodek. hah? Pasang makejang. Tedung pagut mimuh lodek. Ah, Banyak-banyaknya atur. inge sapu napi. Ani nyongkok. Inge, Arus metlano. ados kentan. Bangsa ngerebut semut. Gelakar medal dan ini. Nyesut kedek nyemut cilekutan bisa bangkau panana. Bang ya pesu. Untuk lagi bane. Mami tang lugre. Mami tang lugre banyak bab pelibatan satu nuas. Kena bunga dolar. Mami tang lugre di tiang. Sakit gede cai. Di tiang sampun suwe. Nyantosang cai. Di sampune cai modal. Meja dia muak. Ada dolar. Kalau untulang mesti sakit gede. Orang bisa belajar mesilat makejang ya yang kemarin di barat. Kena juga kan? Beriri. Dia beriri cang kepone. Sekarang. Dan ini mi di desa anak mi. Dong menengah jelek di desa Pegambangan. Udah ada ngenon. Dijajang mani, dijajang mani. Ah, sabak nes nih. Lautang. Yo mangga. Yang coba ini lautang. Lautang. Cobain, Pak. Wah. Aduh silat bisa ngelayak padahal. Apa biasa kan?
Kadi kena medal cung ingin jet kena cengen. Sinung ingin jet, cai. Dia nungguin dolar. Mereka atuh besuh. Petawang jet timpal nunggeng masih bobor. Kengken mana Cang? Senawang peraturan. Ada kan di nunggeng, belok kiri jalan terus. Wah kan. Kadangnya adang. Banyak kagak sajang di sungai kasabak bener. Hei. Hei. Orang mengil terus hake. Termulak pedes seperti. Kena cikengken. Kena cikengken. Kene na. Bang Daulian cai hilang lu bang lah. Menggedi cincin. Suat cincin cai pecat lah. Suat cincin ke dini. Suat jani suat dokas. Jangseng pramasuka kan cai. Menggedi ci. PHK ci. Menggedi. Jangseng perlu kan cai. Sombong ya. Pada nungguin jet dan PHK. Korupsi jutaan sing ada PHK. Mula doagung mula tanah. Pada katakan menggadi sing keberatan. Paling kene sebado pican widi sebuah jangkap di ukodane puntag pantegangnya magae kepetang si pahe banyak ngas bone kengke jaran paling kene aku dewek truno kebebasan masih betul Lalasan je. Menggedi. Jangseng pramasuka san kenci. Jangseng perlu kan cai. Menggedi ci. Cai man ngale kae, jang man ngale parakan. Aduh, buat tawang di paling ngoyong ini masih besu ben. Kali nase ya. Nya nyampe tang menuju kedok masih kaluk-kalukan. Rago udah parakan kini. Memang rago dasar dari rakyat. Gampang diatur, dipermudah. Mulai, oke mulai. Kesempatan. Buat kerjakan. Macam-macam. Apa orang ki simpatan? Woi! Kalau bedek-bedek sama tabio pasang gedak dan basangnya. Jangan pedang benar-benar nah jangan kablok kenci. Jangan saja gedak banulian ngamat tabio ini ya. Man, Ulian munyin saya ini. Oi, truk, melang, dada bang, gelakar modal, tetung pagut, lodek. Masih mau lodek. Woi, pasti ini dolar. Lekar balas dendam ke etek kan aja. Tanya dong. Banyak kok boleh beten sedot kuat ya. Waduh, mami tang lu geus. Sakit gede cai. Itu gini. Titiang sampun suwe nyantosan cai. Makatan mari nunggeng cajak langsung aja. dua gong bukan jijet. Hah? Saya ngiwa senci. Baik. Ngelamate agon gini. Aku nule. Nole. Ngelabungut agon gini. Ngomong-ngomong. Hah, sekonen ngomong, sekonen nole. Konsumsi melalui. Udah kisah kudiang-kudiang. Apa sing kudang-kudang? Man? Cang tundung macam PHK cang. Oh pudak-pudak hubungan kerja. Menggedi cai. Cang sing kobar ken cai. Cai mangale gae. Lah mangale parakan datang. Woi. Jangan mulai. Kesempatan cang. Uli pidan cang nage sing Sing Jani ada kalah. Mulai cang. Ya oleh cang mulai cang senyap tinggal diam. Mak ngeken maksudnya. Bunuhan cang generasi muda. Tentukan sikap. Jalankan reformasi. Aksi demo untuk rasa. Bakar Purine. Puri bakar. Raja turun. Raja turun. Benar. Aneh menenyen. Cang. Ah. Yen cang len bro. Yen cang len. Yen cang tunu kan wagong lar makati. Cak sing ngomong apa? Nengil cak. Bang bedikan urusannya dia makan. Tuh yen cang. Polos saya mana? Polos. Keadaan kerajaan yang dewa ngale gawe yo.
Man maksud cing ke? Kene nak kelar. Dok itu amat carane. Berarti cijak ngusir cang di silep situ. Cing mungkin jacang. Nyamo? Menyamo. Yang bawa menyamo dok itu nak carane. Man engke maksud cing engke. Cang ada bantuan. Kan jalan keluarnya lah itu. Oh cing itu jalan keluar kencang. Benar. Nah, tahu menyamo nggak jacang. Cang emang jalan keluar. Nana. Binyak sun ngigal. Kajol aku malu udah menang kau. Kajol aku kangen tadi. Kat baju mah. Do jalan keluar. Oh padahal saya ngusir nih. Mesti lagi jalan keluar. Jalan keluar banyak tentang nudaman ada jadi dimarakan pasal tong tunong Oh maksudnya cipang nu memarakan. jalan keluar mulai Ada cakar mulai. begitu nak carane Yen gitu gampang tuh. nah Cang matur ken wagung. cang demen lah nyama kene Kalau kene yen cang matur ken wagung, cang sing nyak mutalang. kena sini Arus lagu aba-aban. Malah do aturan keburi. baba Gula nang na sekilo. Kopi nang na sekilo. gula Na sekilo. dah sekilo akilo juga dah Nah normalnya 4.000 lah. aja 4.000 cang sama kopi sing mau gula lah Lah. Karena ngale gae ci nomblokan di gula na sekilo sing nyak. Lu mau pahit makilet cine. Lu jadi kene nak dok itu carane Man. pangringan diwangkan lah Oh, Itu nak- diwangkan. Mujang ringan ngabos gitu. Oh. Jadi gini, cang ide plus gini, 100 duang nase. 100 tali nang kedua nase tali. 120 120. dia nak mau masuk itu coba ulah-ulang lah itu nak 100 pokoknya mau tanggung 20 gitu. jadi kene nak dong maksud saja aku udah jatuh muntun nak orang nih 100 nih deh. ah Coba 20. be ini aturan sing ada amah cang wah Jejak sih sing aman. man Anak kado untung nih sing aman, Bro. apa untung nih sing amah WC sing. Doa sing ama apa kok mau WC. cang sing amah sing WC mesti cek entot dokena mah kalau kan Nah, aman deh. nah demi anu nah aman bekerja Nih. bantu bro Pokoknya tuh panggilan. bantu nah Nah, beres. makasih sebenarnya Aku cuma buang asuh. Zaman jani otak harus cerdas. Lamun sing cerdas sing mampu gas. Cip nama Kon, nyaman cip cat lah. Ya sebuah pihak kamu gede ya. nyaman ditanggung pecat nah. Beli napi. Gelah dong ingin jet tuh. Harus pecat. Paksing kadang biasa. Yang kanti jangan pecat nendra wibawa belum ngocok dewa. gitu berkenal lah Ajong belum ngocok dumun. Sing ada istilah pecat. engke Mati. Dia jenung ngin jet. Ngentut dan mati. Kengken mutiang ngentut. Banyak sedon. Ajong belum ngocok sedon. Wentan ngentut. Jenek ben. Bapak baru irong ajong belum ngocok dewa. Ngeros. Ngin banyak ngentut. Zaman malu sing ada orang sing gitu. Titiang tuh gitu. Kalau nak berat. Aman, mak matiang. Malu. gelas sing matiang yen gelah matiang banyak nyeng agung gelah Nah, itu patut. Titiang makin matur yang belum ngocok dewa. Titiang menyamuk sarang Petruk. tawan Rumah satang mengeteh hayemer. ada gede abung-bung gede nake Bukan di lengah nih. Yen wadah bumbung yang wadah hayemer. Sapun api antuk. Mang nu kanton ada di kia makario diki sarang pangnu memanjat, inggih. sila. Iki wonten katur ramatro tuh. Nang ya. wih Anu dua ngasuh dah. Halo, Pris. Lar, Ya, pes apa nih? Pris kertas. Bertawang kan nih pes kertas wih gunang. Pes apa? Mang nu kanton ada di jangan Oh, tomokan nih. Nah, dado. Uang pelicin nih. Dado. Lar, Ya. yang gelaman rezeki cari jani 100 aturun cai medom kejang. Ipaman agung seket, ipaman werde seket. Cingsak kenyamanci, berkatek jalan sing man. Nu beda setali lah. Benda setali kan lar.
Kata jaranin man. Yen tan bang kata jarane pun abi. Uyon terus aja guna kenapa dini. Ye. Bah ngeliung-liung nang nih. Yung orang terus berkata jarankan resep tamane sing man nu beda setalilar. Dane Gusti Agung setiman ican sing dadi. Meniki jual setiman kan sing dadi nak subuh sekat uker-uker. Nak ampun kelas mau kejang mau cacat gitu. Ngomong dosa. Lengah sih. Nanang cuma orang gini, memang dia, dia. Lar, ya. Nak ngilang KKN jinegang KKN, tawang arten KKN, dan korupsi kolosi nepotisme. Nekolosi ada ngengkapang pes timpal, ngengkapang pes gumi. Cai nak ngilang kini, sudah gini nah. Pandai cai dari gad-gad ini dipuri, magedi cai. Belas yang perlu ke cai, belas yang perlu melaporkan. Magedi. Sing tadi ketekang hidupnya jadinya. Aden man dua asur aku milu medunung. Nyaksak di betung ini jalan keluar betul. Jeng nyakda mekaci je mekat. Kira-kira aman nu kayak ini. Jani apa kejemak kayak ini. Tungang begitu. Gerard, berhasil. Hah, berhasil. Berhasil luar negeri. Kengken aja nungtur keluar. Sang milu nih mau pecat. Ulian cing ide jalan keluar. Jek pulas yang ini mulai berangkat kayak ini. Si mau pecat nih. Pecat. Menpecah aja. Bes berjuang. Lar. Lengah kok kene caya. Maragan mau pecat pipis udah banget awang. Memang pes malu sud bang pes pecat tuh. Anda ci belum kau pecat tuh mecat bang man pes bang man. Apa lagi ini jani? Hah? Pipis juang oh. Ngwese. Ngentot ngajak nang lodang. Jek do ngomong nih ciut upah hidup ada nih. Jani pang tenang lan mulai. Nah, amilang gening-gening. Hah? Pangilang sebetnya. Pang saru nih. Di sisen jero nih gening-gening. Gendeng-gendeng. Aduh geningan gini. Pulang, marilah pulanglah kita pipis lek-lek. Di sisen jero laku. Ragu sakit hati. Jani jejak mendak gitu. Munyi nih kain kau. Nih lek-lek nak panas nih munyi nih. Kerasan tuh. Sinjak belah kopeng nih. Nah, Dia mau sekolah belah cok ulang kopeng. pulang, marilah pulanglah kita pipis lek-lek. Pulang, marilah pulanglah kita pipis. Lek-lek. Pulang, marilah. Petekit, Ganti geningan. ganti kan. Pulang, marilah pulanglah kita pipis teke. Halo kalau utangan. Halo ya kan? Si matur kan dan ini. Nyen ada mutangan. Hah? Panggendeng-gendeng sampai ngumah. Jak kuliah ngepis. Seselah pipis. Bisa anu togo kone mamplas mantap. Jadi gini lah. Bangseng cang cai ngabo gagah dipuri. Ada penyelek kan? Penyelek, puri nih. Benar. Mulai. Berangkat. Benar. Benar. Mulai.